Azul fell-awen, ansuf yes-wen ar Radio Numidya. Ufus-im. Yid-wen Taher di Radio Numidya. Imeddukal, timeddukal n Radio Numidya, imsefliden, timseflidin n Radio Numidya, aql-aɣ ass-agi-ni deg uxxam n yidles, la maison de jeunes Mulud Mɛemmri, deg uxxam n yidles Mulud Mɛemmri, la maison de la culture Mulud Mɛemmri di Tizi Uzzu, anda i d-nemyagar tarbaɛt ifennanen-nneɣ iqdimen i nḥemmel aṭas, aṭas. Gar-asen Weɛzib Muḥend Ameẓyan, dɣa tameɣra-agi-ni tɛedda akken ilaq, yella Rabeḥ Uferḥat, yella Ṭaleb Ṭaher, ḥedd aḥunnu fell-asen irkelli, nemmeslay yid-sen. Aql-aɣ dagini, gar-aneɣ yella gma-tneɣ, win nettɛuzzu aṭas, Weɛzib Muḥend Ameẓyan, ad s-iniɣ azul fell-ak. Azul, merḥba yes-wen ɣer tmurt-nwen. Azul akk ɣef imsefliden n Radio Numidya. Ssawaḍeɣ-asen azul, azul d aḥmayan seg wul yeḥman, d azedgan, ad sellmeɣ akk fell-asen. Ad sen-iniɣ tanemmirt, tanemmirt imi tettakkem tameẓẓuɣt aṭas i ṛṛadyu-agi, xas ur tellam ara di tmurt, mi tellam dinna, tamurt-nwen, anda yella uɣrum-nwen, d tamurt-nwen. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt-ik ula d keččini, Weɛzib Muḥend Ameẓyan. Aṭas i k-iḥemmlen, aṭas i k-id-yessuturen ɣer Radio Numidya, aṭas i d-yessuturen tizlatin-inek. Uqbel ad aɣ-d-tiniḍ neɣ ad asen-d-tiniḍ anwa d Weɛzib Muḥend Ameẓyan. Weɛzib Muḥend Ameẓyan bdiɣ qeddceɣ i yidles amaziɣ deg iseggasen n 70, deg yiwet tdukla tadelsant tufirt, i win nsemma Afus deg ufus. Ar yixef-is yella, yeɛni, le président de l'association-agi yella Ḥsen Beḥbuḥ, et puis le bureau aussi yella deg-s Qasi Lwennas, ttsellimeɣ fell-as aṭas, atan dɣa di Kanada, tella tmeṭṭut-is Kahina, yella Crif Ḥsen, yella Harun Muḥemmed, fell-as yeɛfu Rebbi, yella Meǧbar Muḥend Usmaɛil, yella Cerradi Ḥusin, yella Mitraf Remḍan, aṭas, aṭas wid ur nelli ara akka f yixef n yiles-iw ad iyi-semḥen. Donc, llan xelqen-d yiwet tdukli tadelsant di Bir Xadem, i win neqqar Afus deg ufus, yeɛni Afus deg ufus ADF, Agraw Imaziɣen, tettabaɛ l'Académie Berbère. Donc, lliɣ qeddceɣ s daxel tdukli-agi. Yeɛni, ma tebɣiḍ ad k-iniɣ, d nutni, d tadukli-agi i yi-ḥettmen armi uɣaleɣ cennuɣ. Uqbel ad tebduḍ ccna, uqbel ad tkecmeḍ akk di lfen, ad d-nini akkagini, Weɛzib Muḥend Ameẓyan yella d yiwen yettnaɣen ɣef tmaziɣt. Justement, imenɣi-inu dagi yebda di l'association, lliɣ sɛiɣ di leɛmer-iw 14 sna, 13 sna. Dɣa d tadukli-agi tadelsant i yi-yellin allen, grâce, yeɛni, a Sidi Barek Rebbi, d nettat i yi-yellin allen, autrement zmireɣ ad ferqeɣ nekk ma d amaziɣ neɣ d aɛrab neɣ d arumi. Armi d asmi kecmeɣ di tdukli-agi tadelsant i ẓriɣ iman-iw belli nekki d mmi-s n tmurt n Lezzayer aḥeqqani, armi d imir i ẓriɣ belli nekk d amaziɣ, i ẓriɣ l'histoire n tmurt-iw d acu-tt, autrement ayen iɛeddan ur ẓriɣ ara. Donc, ur ẓriɣ ara d acu-yi, qqaren-aɣ kunwi d aɛraben, kunwi d irumiyen, kunwi d leqbayel. Donc, awal-agi amaziɣ, din i t-ssneɣ, din i bdiɣ ttnadiɣ, sqerdiceɣ ɣef yidles-nneɣ, et cetera. Donc, dinna nella nqeddec ɣef tmaziɣt, nxeddem, yeɛni, le but-nneɣ, l'objectif-nneɣ, c'est de lutter pour la préservation de notre culture et pacifique, pas du tout, yeɛni, ur nesɛi ara akk l'idée d'être, d'ailleurs, Bessaoud Mohand, fell-as yeɛfu Rebbi, à chaque fois yettceggiɛ-aɣ-d, aɣ-d-yeqqar, attention, attention imenɣi, attention idammen, il faut lutter pacifiquement. Yeɛni, d tagi d lxedma-nneɣ nekkni, deg wigad-agi akk, xas mbeɛd, par la suite, en 76, tella-d yiwet n taluft i ɣ-id-infiltrin s daxel, almi llant lbumbat, et cetera. Mais nekkni, mačči d lebɣi-nneɣ, mačči d l'association ADF, llan des gens qui nous ont infiltrés, ur nfaq ara, Allah ɣaleb, teḍra-d taluft-nni, lameɛna, lḥemdullah, xas ṭṭerḍqent lbumbat, yeɛni ula d amcic ur yemmut ara. C'est-à-dire, wid ixedmen lbumbat-agi, wwin-tent-id kra n yiɛdawen n tmurt, tmurt n Lezzayer. Nekkni nqubel-itent cwiṭ s laman, lameɛna dagini wid yeɛni i iqeblen ad sṭerḍqen lbumbat-agi, fkan-d belli, fkan, amek ad d-iniɣ tura, lamer belli ilaq ara ad yemmet ula d amcic. Nekk imir-nni meẓẓiyeɣ aṭas, yeɛni ur yi-sseḥḍaren ara di lecɣal-agi, xaṭer lecɣal-agi d lecɣal imeqqranen, ur yi-sseḥḍaren ara, mi d ayagi kan i cfiɣ ɣef taluft-agi. Yeɛni le but, lbumbat-nni mi d-wwḍent, le but n wid iɛdawen n tmurt n Lezzayer i tent-id-yeskecmen, mi d-wwḍent lbumbat-nni ar dagi, beddlent l'objectif. L'objectif dagi, wid i tent-iṭṭfen, axaṭer d wid iṣeḥḥan, wid nnan-ak ala. Donc, nekkni ad tent-nesṭerḍeq bac kan ad aɣ-d-isel lɛalem, aɣ-d-tsel ddunit, pour l'opinion internationale, belli il y a un peuple en Algérie yettwaḥeqren, i wi kksen izerfan-is. Yeɛni d wagi i d lmeqsud, lbumbat-nni yeṭṭerḍqen. Donc, lliɣ di l'association-agi, la nxeddem une revue, i win qqar Adef, afus afus, afus deg ufus. C'est une revue, tetteffeɣ-d mensuellement, acki nesɛa kan nettbezzar-d 5 dinars, 5 idinaren i ccher, nettaɣ-d yis-sen le papier, le stencil, et cetera. Nesɛa yiwet la réunion, nesɛa yiwet la dactylo, nesɛa yiwet, amek i s-qqaren tura, nesɛa yiwet, tikwal ad nexdem yis nekkni di Bir Xadem, mi tt-yuḥwaǧ Smaɛil dagi, Smaɛil Miǧbar dagi Bni Dwala, dɣa nekki yellan lkursi, nekki d-yettawin le matériel-nni, ad s-t-id-awiɣ ɣer da, ar Bni Dwala, avec un clandestin, ad t-id-iḍegger Rebbi s lxir, nkerru-t-id, ur yeẓri ara d acu d-nettawi, axaṭer daxel ikarṭun, xaṭer kan ad iẓer, yeqbel ara dactylo, ad k-inin ad tkecmeḍ fell-as lḥebs, ad tɛeddiḍ fell-as i ccreɛ, acu ad txedmeḍ yis, et cetera. Donc, winna d clandestin, nettxelliṣ-it, nettawi-t-id, qqaren, bon, mi yeɛya deg-s, mi xedmen, yekfan ccɣel s le matériel-agi Bni Dwala, tikwal ad t-nerr ar Muḥemmed Harun, ar Uqbu, mi yekfa ccɣel-is daɣen deg Uqbu, ad t-id-nerr ar Bir Xadem, xaṭer la nxeddem les tracts, nxeddem la revue-agi, et cetera. En même temps, nettreproduit la revue-nni d-isufuɣ l'Académie Berbère Iṭij, nxeddem-as la reproduction dagi, nettak-itt i les militants. Nettaɣ-d lkaɣeḍ, nxeddem-itt. Yeɛni, din yekcem waẓar-agi, nniɣ-ak-id, yella yiwen usefru, lliɣ ttaruɣ-t nekki s tfinaɣ, yella yetteddu-d kul la revue ara nexdem ad d-yeddu deg-s, ma yella, yeɛni, ccfawat-iw ṣeḥḥant, wagi d yiwen usefru, yettili di la page culturelle, neqqar-as, ad d-nini awal cfut, argaz tameṭṭut, wi d-yeddren ad d-yesmekti, nettu tuɣwas n tsekkurt, nuɣal nesrugmut, lbez ilha-d d imeṭṭi, wi truzen ḥseb-it yemmut, d argaz tameṭṭut, laṣel yettban deg imi. Ad k-yeɛfu Rebbi. Alors, dinna, cwiṭ cwiṭ, umbeɛd sina, uɣaleɣ cennuɣ, umbeɛd uɣaleɣ xelqeɣ-d yiwen n groupe moderne dinna di Bir Xadem, qqareɣ-as Imunan, les Indépendants, bdiɣ s la chanson moderne, akken kra iseggasen, dɣa. Neɣ mazal lḥal, mazal ur ifut lḥal, win imi wwin lmijal, wayeḍ ad d-ilal. Neɣ mazal lḥal, mazal ur ifut lḥal, win imi wwin lmijal, wayeḍ ad d-ilal. Ay at wawal, ay at wawal. Ay at wawal, ay at wawal. Yer deffir ur nettuɣal, ur nettuɣal, ur nettuɣal, ay at wawal. Neɣ mazal lḥal mazal, ur ifut lḥal, neɣ mazal lḥal mazal, ur ifut lḥal. Win imi wwin lmijal, wayeḍ ad d-ilal, win imi wwin lmijal, wayeḍ ad d-ilal. Ay at wawal, ay at wawal, ay at wawal, ay at wawal. Ɣer deffir ur nettuɣal, ay at wawal. Am ass-a naweḍ lmiḥlal, ay at wawal. A win ɣ-immuten, wayeḍ ad d-ilal. A win ɣ-iruḥen, wayeḍ ad d-yuɣal. A win ɣ-immuten, wayeḍ ad d-ilal. A win ɣ-iruḥen, wayeḍ ad d-yuɣal. Mazal, mazal irgazen ur nettefcal. Ur qebblen ad sen-ɣummen iṭij s uɣerfal. Neɣ mazal lḥal mazal, ur ifut lḥal. Neɣ mazal lḥal mazal, ur ifut lḥal. Win imi wwin lmijal, wayeḍ ad d-ilal. Win imi wwin lmijal, wayeḍ ad d-ilal. Ay at wawal, ay at wawal, ay at wawal, ay at wawal. Ɣer deffir ur nettuɣal, ay at wawal. Am ass-a naweḍ lmiḥlal, ay at wawal. Ma kkawen ifadden, ad neddu s tissas. Ma kkawen ifadden, ad neddu s tissas. Ɣas d asawen ar zdat kul ass. Ɣas d asawen ar zdat kul ass. Ɣas ddunit ad tt-snegren ur neqḍiɛ layas. Nekkni d wid yessaramen ad yali wass. Neɣ mazal lḥal mazal, ur ifut lḥal. Neɣ mazal lḥal mazal, ur ifut lḥal. Win imi wwin lmijal, wayeḍ ad d-ilal. Win imi wwin lmijal, wayeḍ ad d-ilal. Ay at wawal, ay at wawal, ay at wawal, ay at wawal. Ɣer deffir ur nettuɣal, ay at wawal. Am ass-a naweḍ lmiḥlal, ay at wawal. Win yeddan yid-neɣ, mreḥba ɛeslama-s. Win yeddan yid-neɣ, mreḥba ɛeslama-s. Tagi d yemma-tneɣ, deg-s ad ken-nettsalas. Tagi d yemma-tneɣ, deg-s ad ken-nettsalas. Tlaq tegmat gar-aneɣ, ad nḥudd fell-as. Ad tidir di tmurt-nneɣ, ḥedd ur s-yettalas. Yid-wen Taher di Radio Numidya. Anwa acennay, neɣ, xaṭer telliḍ deg l'association f tmaziɣt, bon, ad nernu ad d-nemmeslay ciṭuḥ fell-as adeqqal. Anwa acennay, xaṭer, bon, telliḍ tettnaɣeḍ ɣef tmaziɣt deg l'association, umbeɛd tuɣaleḍ ɣer lfen, tuɣaleḍ tettɣenniḍ. Anwa acennay, neɣ ahat yella walbeɛḍ icennayen akkagini imi tselleḍ, ijbed-ik diɣenni le côté-nni n lfen, akken ad tennaɣeḍ diɣenni akit s la chanson, parce que bien sûr, ma d-iniɣ les anciens chanteurs-nneɣ, ifennanen-nneɣ iqdimen, ulac win ur iɣennan ara tazlit tamḥaddit. Ad k-id-iniɣ, di lweqt-nni nekkni, bon, bien sûr, nesɛa iḥemmalen, nella akked les jeunes, 16, 17 sna di leɛmur, neɣ 15 sna, bien sûr, nḥemmel aṭas, llan ifennanen, yeɛni, n lweqt-nni i iḥuzan tayri-nneɣ, i iḥuzan temẓi-nneɣ, i iḥuzan, nḥemmel-iten peut-être akter n wiyiḍ, xaṭer ḥuzan-aɣ aṭas, bnadem ilaq ad ihder kan tidet. Lameɛna nekkni di lweqt-nni, kra n win, kra ufennan i yellan yettɣenni s wudem n yidles, taɣect tamḥaddit, nnan ur nxeddem ara lfiraq deg-sen. Si Sliman Ɛazem, si Crif Xeddam, si win ad t-irḥem Rebbi, aṭas i d-refdeɣ ɣer ɣur-s les idées, fell-as yeɛfu Rebbi, Farid Ɛli, c'est un militant aussi, un grand militant aussi de l'Académie berbère. Aṭas i d-refdeɣ ɣer ɣur-sen, ur nxeddem ara. Ferḥat Imaziɣen Imula daɣen, di lweqt-nni nḥemmel-it, Lewnis Ayt Mengellat daɣen nḥemmel-it. Yeɛni aṭas i, mačči d yiwen, nḥemmel-iten akk. Anwa nekreh? Nekreh ḥaca win ur ncennu ara taɣect tamḥaddit, win ur t-nettabaɛ ara. Neɣ win ur nebbiḍ i taɣect tamḥaddit, ur nebbiḍ i, yeɛni wid, les gens qui chantent, les chanteurs qui chantent pour ne rien dire. Widak ur ten-nettabaɛ ara. Wanag kra n win yecnan lḥaǧa, ama ɣef tayri telha, ama ɣef tmaziɣt, ama ɣef tmurt, ama nettabaɛ-it. Yeɛni, on soutient. Cfiɣ-d di lweqt-nni, tella di Lezzayer, parce que di Lezzayer tamaneɣt i d-kkreɣ, cfiɣ kra ufennan iɛeddan di la salle Atlas di Lezzayer, ma nwala-t yuklal ad nefk un mot d'ordre à tous les militants. Newweḍ nesɛa plus de 1000 militants yid-neɣ, attention. Bon, il y a des militants actifs, yeɛni sɛan lkarṭa-nsen, yeɛni win yesɛan lkarṭa ilaq ad yeqbel les conséquences. Llan des militants akka, des sympathisants, ur ẓran ara aṭas n leḥwayeǧ. Donc, ad nefk un mot d'ordre, ilaq ad neččar l'Atlas. Yernu le mot d'ordre-nneɣ ilaq ad nruḥ akk s ibernyas. Acku nesɛa ibernyas, nettruḥ-d ar tudrin, nreṭṭel-d ibernyas, nettruḥu, ilaq tamdint, ilaq l'Atlas ad tt-id-walin akk teččur s ibernyas. C'était le symbole de la lutte pour le combat amazigh. Si tu veux, surtout, on a fait le symbole-nneɣ, c'est abernus. Donc, akka, donc, icebba Rebbi ǧawbeɣ-d ɣef useqsi-inek. Donc, imir-nni ur nesɛi ara lxilaf. Nekreh les gens qui chantent pour ne rien dire. Kra n win icennun s teqbaylit yesɛa amkan deg wulawen-nneɣ. Voilà. Dagi, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Nekkni nessen Waɛzib Muḥend Ameẓyan. Uqbel ad k-id-nemlil akka, nessen Waɛzib Muḥend Ameẓyan d acennay. Ass-agi-nni yeḥka-yaɣ-d tidet. Ahat mazal ad aɣ-d-ternuḍ, ad aɣ-d-teḥkuḍ ugar. Lukan ad iyi-d-tiniḍ tizlit tamenzut. Tizlit tamenzut, dɣa nniɣ-tt-id acḥal tikkal di la radio, même le BRTV, ma twalam-tt, nniɣ-d amek i teḍra tizlit tamezwarut. Dɣa asmi lliɣ di l'association-agi tuffirt, tdukli-agi tadelsant tuffirt n tmaziɣt, i lliɣ xelqeɣ-d le groupe-agi qqareɣ moderne, qqaren-as Imunan. Dɣa yiwwas akka di Remḍan di Bir Xadem, nexdem une soirée avec la jeunesse FLN, les scouts et tout. Alors, nekkni di l'association, ruḥeɣ-d nekki. Ruḥeɣ-d nekki ad necnu, ad cnuɣ, je représente l'association, mais clandestinement, ur ẓran ara. Donc, di Remḍan, yella, cfiɣ-d, yella Mǧahed Muhub, fell-as yeɛfu, ad t-id-iḍekker Rebbi s lxir, s-ifk Rebbi ṣṣeḥḥa d lehna. I lweqt-nni yella ixeddem asawaḍ uffir, le micro caché di la chaîne 2. Yettas-d akka di Remḍan, iseqsay dinna Leqbayel, n Bir Xadem, n Bir Mendres et tout, s tuffra. Yesla belli tella lḥefla dinna, ssinima-nni n Bir Xadem. Yenna-yas, bon, llan icennayen n teqbaylit, donc yusa-d, yenna-yasen ad ẓreɣ anwa akka yellan. Yufa-yi-d sur scène, nekk i yettɣennin, ttɣenniɣ, ttruɣ lǧehd deg iẓri-w. A leḥbab ay atmaten, texleḍ tidi d imeṭṭi-w, merriɣit sbelɛeɣ-ten. C'est une chanson revendicative. Alors, ixdem akka, iseǧǧel-itt. Yewwi-d lnagra-nni-ines, iseǧǧel-itt, iseǧǧel-itt bien, yeffeɣ-d le son akken yelha, yewwi-tt à la radio. À partir de là, tettɛedday-d di la radio, à partir de là, texdem-iyi isem. Tagi d taɣect-inu tamezwarut ikecmen à la radio. Asmi uɣaleɣ ttɣenniɣ, beddleɣ le style, uɣaleɣ ttɣenniɣ la chanson classique, lǧur-agi i lliɣ tura, ttɣenniɣ weḥd-i, nemsefraq akk d lgrup-nni. Taɣect tamezwarut i xedmeɣ di lcommerce, c'est yiwet n taɣect n tayri, ma tbeddeḍ ɣer ṭṭaq. Dɣa, c'est un 45 tours, ma tbeddleḍ ɣer ṭṭaq, ur zmireɣ ad kem-ttuɣ. Dɣa mi akken i d-yeffeɣ le 45 tours-agi, c'était en début 76. Dɣa, meḥsub, amek ad d-iniɣ tura, il a eu un grand succès, quoi. Il a eu un grand succès, mais ouais, d le premier 45 tours-agi d netta i d-yesbanen aṭas. Amek i t-tqubleḍ? Wellah, nniya kan, wellah, ma ẓriɣ akk belli sɛiɣ azal-nni, medden xedmen-iyi azal d ameqqran, mais nekk ur ẓriɣ ara, j'étais jeune, anda ẓriɣ. Qqaren medden tettɣenniḍ mliḥ, qqaren-asen ttṣubbuɣ allen, qqaren-asen waqil d lekdeb, jamais umneɣ. Eh ben, c'était le plus grand succès-inu du début, voilà. Ini, d ayen igerrzen aṭas, aṭas. Temmeslayeḍ-d ɣef l'association Tuffirt, tidukla tadelsant, neɣ tidukla yettnaɣen ɣef tmaziɣt Tuffirt. Amek i d as-teḍra, ma mbeɛd, d acu i tt-yekksen, d acu i tt-yewwin, ma d aɣ-d-teḥkuḍ akka ciṭuḥ fell-as? Nniɣ-ak nella nxeddem, nqeddec, des années, des années, atan sitiɣ-ak-id akk les noms i cfiɣ. Nniɣ-ak-id tagi, asmi d-teḍra teqsiṭ-nni, teqsiṭ-agi, lbumbat i d-skecmen yiɛdawen n tmurt n Lezzayer, usan-d sɣelḍen-aɣ, une infiltration s daxel, sɣelḍen-aɣ, umbeɛd les éléments-nni, le bureau, wwin-ten akk ɣer lḥebs, wa condamné à mort, wa perpète, wa 15 ans, wa 20 ans, et cetera. C'est-à-dire tous les cadres, akk l'association, zemreɣ ad k-iniɣ le seul i imenɛen ur nekcim ara lḥebs d nekki. Axaṭer j'étais le plus jeune et wigi ad sen-ibarek Rebbi, rriɣ-asen, ad sen-rreɣ tajmilt tameqqrant, yiwen deg-sen ur yi-izenz ara. Ur yi-d-zenzen ara, ur ṭṭifen ara, parce que daɣen llant leḥwayeǧ, les dossiers nella nexdem, nessufeɣ-iten. Nessufeɣ-iten, ur d-ɣlin ara deg ifassen n wigad. Nessufeɣ-iten, donc, nessufeɣ-iten, newwi-ten, nessebɛed-iten, nṛemmel-iten. Donc, tbalizin-nni nessufeɣ akken, yella le dossier-inu sdaxel. Donc, aṭas i nemneɛ. Donc, zemreɣ ad k-iniɣ, di les jeunes, mi ṣḥab lbiru, le président, akk kecmen lḥebs. Aneggaru yewwi-d 15 n sna. Donc, din i truḥ dissous l'association. Lḥemdullah, ur nerni ara aṭas, ṭṭerḍeq 80, tamaziɣt, umbeɛd tebda tufrar-d. Voilà, amek. Agi, lḥemdullah, akka i d-tenniḍ, xaṭer ulac tirect ur nesɛi ara akerfa, ulac tagrawla i ur yettilin ara idammen, akken yebɣu yili, awfan ur ttilin ara, awfan ad naweḍ lebɣi-nneɣ akken nebɣa. Weɛzib Muḥend Ameẓyan, dɣa aṭas n tezlatin i tesɛiḍ. Ur ẓriɣ ara, aṭas n tezlatin timḥaddiyin i tesɛiḍ. Tamezwarut dɣa, lgrup-agi, tamezwarut, taɣect tamezwarut akk i xedmeɣ, yani tban-d, yani tamḥaddit. Dɣa lgrup-agi kecmen asmi wwḍen akk à l'ambassade, ils étaient condamnés. Rriɣ-asen tajmilt s yiwet n taɣect, tessnem-tt, 77, 78 i d-teffeɣ akka. Mi tella, ur tban ara aṭas. Lliɣ xedmeɣ, seǧǧleɣ-tt dagi di Lezzayer, dans un mauvais studio, ur tban ara mliḥ. Ɛawdeɣ-as en 87, tban-d. Tagi tajmilt, un hommage i sen-rriɣ, asmi llan di lḥebs, dɣa, i lgrup-agi. Deg yiwet taɣect, anda s-qqareɣ, ɣas akka tezzim-iyi a leḥyuḍ aberriken, ɣas akka tettaḍsam fell-i, d awḥid di rebɛa yid-wen, nekk d nekk, dima d nekki, mačči seg wid ibeddlen, am ddkir ɛemmdeɣ tirẓi, wala ad knuɣ gar-awen. Tkerhem wi d-yennan lḥeqq, tettaggadem ad d-ibin ṣṣeḥ, mi iruḥ ad d-isṭerḍeq, tawwurt-nwen ad s-teftaḥ, lameɛna ayen ilaqen ilaq, ɣas yeqqur ad d-ittwelqeḥ, yiwwas ad d-ittwfelleq, kra ṣṣrem ad d-ittwefḍeḥ. Am ass-a ad d-yaweḍ wass ad d-tenṭeq tidet iman-is, lebḥer ad d-ihudd tilas, tignewt ad d-ibru lḥeqq-is, ar d ad d-ffɣen iɣulas, kul wa ad ijmeɛ lmal-is, ad t-yeqqel ubujil wayla-s, ad s-d-ḥyun imawlan-is. Xas akka tezzim-iyi a leḥyuḍ aberriken. Couplet-nni amezwaru iruḥ-iyi, xaṭer d taqdimt lqedma, mi tadwir ɣef ixef n yiles-iw. Ɣas fell-i, wagi, dɣa, les prisonniers de cette cause, metleɣ iman-iw yid-sen daxel. Alors, ɣas akka, ɣas fell-i tendel tewwurt, am ufrux sdaxel lqefs, ɣas ad mmteɣ s yir lmut, ɣas iɣsan-iw ad ten-tečč tmes, a tabrat tamezwarut, ar tt-ifhem ur s-nḥesses, s yis ara d-neḥyu tamurt-a, ssaki ma neṭṭes, xas akka tezzim-iyi, a leḥyuḍ aberriken. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tanemmirt tameqqrant, d ayen igerrzen aṭas, aṭas. Yella wacu i tebɣiḍ ad d-ternuḍ? Non, meḥsub, bɣiɣ ad k-d-iniɣ tuɣac timḥaddiyin, tagi d tamezwarut ttruɣ lǧehd deg iẓri, ukan ad tfehmeḍ akk d acu yellan, d tamḥaddit. Mi tagi, yeɛni, qerrḥeɣ-d ciṭ deg-s, qerrḥeɣ-d ciṭ iman-iw deg-s. Yeɛni, tagi, c'est tajmilt i rriɣ i les prisonniers de la cause amazigh, yellan, asmi llan di Lambèse. Akkagini d ayen igerrzen aṭas, aṭas, llan yergazen uklalen tajmilt, mačči tajmilt kan, uklalen ugar n tejmilt. Harun, Mejbar, aṭas, yerna ffren, ulac-iten. Ass-agi ur ten-id-ttaddaren ara. Ay yemma, yemma, acimi reffuɣ? Ay yemma, yemma, acimi reffuɣ? Xas akken lehna tettekk-d deg umennuɣ. Xas akken lehna tettekk-d deg umennuɣ. A yemma, yemma, taɣennant deg-i tezga. A yemma, yemma, ttruẓeɣ ur kennuɣ. A yemma, yemma, wis tagi ma d lewrata. A yemma, yemma, neɣ amek nettḥubbu. A yemma, yemma, nekk yettwḍurren. A yemma, yemma, nekk yettwḍurren. Fkiɣ-tt i lexla, meɛna ẓriɣ ayen. Fkiɣ-tt i lexla, meɛna ẓriɣ ayen. A yemma, yemma, teḍra-yi d isufa. A yemma, yemma, reqqen ttaẓen. A yemma, yemma, ttafgeɣ am tferzezzer. A yemma, yemma, medden sendagen. A yemma, yemma, nnan yexṣimen-iw. A yemma, yemma, nnan yexṣimen-iw. Awteɣ tigusa deg icuḍaḍ-iw. Awteɣ tigusa deg icuḍaḍ-iw. A yemma, yemma, semman-i medden yya. A yemma, yemma, mi ǧǧiɣ di lḥeqq-iw. A yemma, yemma, meɛna ur ẓran ara. A yemma, yemma, cfeɛ-d abernus-iw. Yid-wen Taher di Radio Numidya. Waɛsi Muḥend Ameẓyan, lukan ad ak-d-fkeɣ yiwet n tuttra ass-a, mačči ass-a, meɛna ahat tizlatin gar tezlatin tecniḍ, ay adra tesliḍ-tt anda nniḍen, iɛawed-itt akka ucennay, ur k-icawer ara? Aṭas, aṭas n tezlatin iɛawden, même icennayen imeqqranen, ur d-ttadreɣ isem-nsen, mi nekkini xḍiɣ deg widen yeqqaren akken acuɣer i yi-d-icawer ara, acuɣer ur yi-d-yenna ara, acuɣer ur s-fkiɣ ara l'autorisation. Nekkini mi ara sleɣ yiwen iɛawed tizlit-iw, d lferḥ i ferḥeɣ, xaṭer armi je suis intéressant, armi s-ɛejbeɣ i iɛawed tizlit-iw. Nekk nniɣ-asen, ṣḥal tikkal i t-id-nniɣ di ṛṛadyu, semmḥeɣ akk i les jeunes, win yebɣan ad iɛiwed tizlit-iw, iɛawed-itt, win yebɣan ad tt-id-déclarer en son âme et conscience, win ur nebɣi ara, normalement, il y a un service des droits d'auteur qui s'en occupe de ça, une chanson protégée, akken yebɣu iɛawed-itt yiwen, normalement, les services de l'ONDA ma xeddmen lxedma-nsen akked la SACEM, ẓran tizlit-nni n wi tt-ilan, parce que tizlatin-inu, en général, ils sont protégés, donc déclaré-tent akk, ils sont protégés. Nekkini, win yebɣan ad iɛiwed tizlatin-iw, mreḥba s-yes, serrḥeɣ-as di tura, si zik. Ma sleɣ yiwen iɛiwed tizlit-iw, ferḥeɣ. Awfan kan ad tt-iɛawed akken tella, ur tt-yessexṣar ara. Tura ma d abiya, ma yessexṣer-itt, nekk tella ar ɣur-i amek i tt-cennuɣ, ma yessexṣer-itt, yessexṣer iman-is. Akkagini, s tidet, d ayen igerrzen aṭas. Llan axaṭer, llan icennayen yettɛawaden tizlatin n wiyaḍ, comme xeddmen l'hommage, sixem l'hommage i ucennay nniḍen, ad iɛawed tizlit-inek, axaṭer iḥemmel-ik aṭas, ad iɛawed tizlit-inek, par exemple. Tella yiwet n lḥaǧa, yeɛni, lukan d lebɣi, tura ma yexdem yiwen un hommage, iḥemmel un chanteur, yexdem, yeṭṭef-d tizlit-ines, iɛawed yiwet, yeɛni yelha. D acu dagi, les jeunes-agi, nekk un conseil, yeɛni nnaṣiḥa ara d-fkeɣ i les jeunes, ur ilaq ara ad ttɛawaden aṭas tuɣac, sinon ad d-ɣlin di tfinyent. C'est-à-dire, ad ɣlin di tfinyent, ur xeddmen ara, ur seqdacen ara allaɣ-nsen i wakken ad snulfun. Alors, ma lfen, ma yella yeḥbes, ulac asnulfu, y a pas de création intellectuelle, donc la chanson, elle va stagner. Tura kan d lebɣi, d'ailleurs ifennanen iḥercen, wigad d-ittekkaren, ttruẓen iqurray-nsen, xeddmen ayla-nsen, mbeɛd ma ḥemmlen yiwen ad ṭṭfen yiwet n taɣect, yerna lukan d lebɣi, ad ḥessen mliḥ yifennanen iḥemmlen, ur ilaq ara ad ɛiwden taɣect yettwassnen. Llant aṭas n tuɣac qui ont une grande valeur, ttwassnent ara xaṭer à l'époque, il y a un mauvais enregistrement, ur d-banent ara, tihin, alors sɛant les valeurs. Lukan iḥricen aṭas ad ruḥen ar tidak-nni, tigad-nni ur ttɛawaden, ur d-ffɣent, ahat axir tigad-nni yesɛan les succès. Tura nekk d aya kan i zemreɣ ad d-iniɣ, d ayagi. Yiwet n lḥaǧa, axaṭer ma neɣli-d di tfinyent ur nxeddem ara, ma nettɛawad, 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 donc ad nuɣal d ifenyanen, la création intellectuelle, elle va stagner. Quand elle va stagner, donc c'est notre culture qui va recevoir un coup. Tenniḍ-d ameslay igerrez mliḥ, mliḥ, ayen akka d-teqqareḍ, s tidet. Ufan dɣa aṭas i d-isellen, aṭas icennayen sellen-aɣ-d, ufan ad fehmen tiɣri-inek, d tiɣri igerrzen aṭas, aṭas. Waɛsi Muḥend Ameẓyan, lukan ad d-nemmeslay ɣef wasmi tebdiḍ ccna, truḥeḍ tseǧǧleḍ neɣ tenregistriḍ, umbeɛd, neɣ imiren d iḍebsiyen, 33 tours neɣ, ass-nni, taswiɛt-nni mi tenregistriḍ, umbeɛd tezzenzeḍ-tt, teffeɣ-d, ass-agi, les éditeurs, d acu ay d-tiniḍ ɣef wasmi tebdiḍ akked ass-a? Xaṭer aṭas icennayen i yettcetkin, fkiɣ la cassette-inu à l'éditeur, stenyaɣ-as le contrat, aṭas i yettukellxen, ẓriɣ-ten stenyan 24 sna, 25 sna, tasfift-nni neɣ CD-nni iruḥ ur d-iban ara yakk. D acu ay d-tiniḍ ɣef wasmi tebdiḍ ar ass-a? Non, asmi bdiɣ, il y a une structure qui était à sa place. L'ONDA, la SACEM, la txeddem ccɣel-is akken ilaq, tagi d yiwet. Donc, u daɣen, di lweqt-nni, llan les éditeurs. Tura ulac les éditeurs di Lezzayer. Yiwen ulac-it. Ma yella yiwen ad k-d-yini nekk je suis éditeur, ad d-yas ar dagi ad yi-d-yini. Xaṭer, il confond entre un éditeur et un producteur. Il y a des producteurs de cassettes, mais un éditeur. Di lweqt-iw nekki, leḥqeɣ-d llan les éditeurs. Un éditeur, c'est quoi? Yezmer ad k-yekteb, yezmer ad k-ilḥen, wa k-yexdem des galas, k-yexdem des tournées, même des contrats zik, yella wayen. Nekki personnellement, lliɣ stenyaɣ un contrat de 5 ans d'exclusivité. Ilaq ad xedmeɣ kan, lameɛna l'éditeur-nni netta i ixedmen la promo, il m'a fait ma promo. À l'époque, c'était mon manager, il est Qasi Tizi Ouzou, ad t-idker Rebbi s lxir. Mon éditeur était Lburǧ Lfen, Saïd Lweḥc di Fransa, Burǧ Lfen, dagi di Lezzayer, le Palais du Disque. Senyaɣ yid-sen un contrat de, bon, Qasi Tizi Ouzou, il était mon manager, en même temps, il était directeur conseiller de l'édition. Mais senyaɣ avec les éditions Burǧ Lfen, isem-is, un contrat d'exclusivité de 5 ans, mais mačči nekk i yettazzalen les galas, d nutni, la radio d nutni, télé d nutni, les journaux d nutni, les conférences de presse, par exemple, nutni i d-iswejden. Ça, c'est un éditeur. Mais dagi, non, ulac les éditeurs, ulac wa yazzlen fell-ak. Dagi, llan sɛan un registre de commerce, le code kada wa kada, commerçant. C'est-à-dire, ma terbeḥ nsen, ma texser inek. Lameɛna, mačči d tiyita ad d-wteɣ di les éditeurs. C'est vrai, les éditeurs, c'est vrai, aṭas i yellan, c'est des escrocs directs. Il y a des gens, même, ad k-awin en famille, ad k-seččen tagella d lmelḥ-nsen, ad k-ssensen deg uxxam-nsen pour escroquerie. Lameɛna, pas tous les éditeurs, xaṭi. Et le problème anda d-yekka, nekk ar ass-agi, zemreɣ ad k-iniɣ les derniers albums i xedmeɣ, 2008, 2010, xesreɣ deg-sen iṣurdiyen di lǧib-iw, d aɣrum n warraw-iw, twacult-iw tamecṭuḥt, i fkiɣ i twacult-iw tameqqrant. Xesreɣ iṣurdiyen d imeqqranen, ur ten-id-rriɣ ara. I sɛiɣ aproblème akked l'éditeur-inu. Meɛna acuɣer? Inak Ayt Mengellat, ad t-id-iḍker Rebbi s lxir, semmḥet-as i yeggul s lḥil, muqlet wi t-id-isneṭqen. Yeɛni, le problème dagi, le problème-nneɣ, c'est le piratage. Donc, un éditeur ad iḍmeɛ deg-k lxir, ad iḍmeɛ ad k-iṭṭef, ad k-iseǧǧel, et cetera. Mais meqbel déjà ad t-id-isuffeɣ, ad inwayi le marché, déjà tafeḍ dagi, i la rue Ɛebban Remḍan, c'est des piliers piratés, zdat lḥukuma, zdat l'ONDA, zdat la justice, zdat lɛesker, zdat ijadarmiyen, zdat la police, ulac ar ass-agi, ulac kra ixedmen i le problème-agi pour arrêter le piratage. Ass-agi-nni sur internet irkelli, mazal ur d-teffeɣ ara tezlit-inek, ad tafeḍ deg les portables, ad tafeḍ. Ad tafeḍ partout. Donc, un éditeur, il s'engage à faire des frais, et cetera, parce que ur d-yettarra ara iṣurdiyen-is. Donc, un chanteur, ad iḍmeɛ, meskin ad s-d-ifk kra, neɣ ad s-ixelleṣ les frais de studio, neɣ les frais de musicien. Finalement, l'éditeur, tikwal ur ikeččem ara même pas di les frais-ines. Donc, ttilin les conflits-agi. Donc, wa meɛdur, wa d lḥeqq-is. Hata d acu ara k-id-iniɣ nekk, yeɛni, ɣef temsalt n les éditeurs. Ur d-kkateɣ ara deg-sen. Llan des gens honnêtes. Bon, wigad ahat yekfa Rebbi, llan tikwal xeṣren, mais bac ur ttaǧǧan ara ad yazzel wawal fell-asen, ttxelliṣen i lǧubat-nsen. Rennun iṣurdiyen di lǧubat. Llan wid ur nezmir ara, ttilin les conflits, toujours avec les chanteurs et les éditeurs. Tagi d lḥaqiqa, ulac tayeḍ. Tagini, tanemmirt tameqqrant. Lukan ad iyi-d-tiniḍ, nɛeṭṭel-ik ciṭuḥ, tfukkeḍ, tura kan i tfukkeḍ tameɣra-inek. Lukan ad iyi-d-tiniḍ anta tizlit i yexdem Weɛzib Muḥend Ameẓyan, teqqim deg wallaɣ-is, daymen teddawar, tḥuza-k mliḥ gar tezlatin-ik. Ad k-iniɣ, tizlatin-iw, wellah ar, acu ad k-iniɣ, axir win ur nessin ad yeskiddeb, axir ad yehder tidet. Aṭas i d iyi-ḥuzan. Aṭas i d iyi-ḥuzan. Lameɛna, aṭas i d iyi-ḥuzan, meɛna aṭas daɣen ur yi-nḥuza ara. Ur yi-nḥuza ara, ttarraɣ, cniɣ aṭas n leḥwayeǧ ɛnant wiyiḍ. Xaṭer afennan, mačči kan ilaq ad tɛeddi fell-as lḥaǧa bac ad yecnu. Llant leḥwayeǧ iɛeddan fell-i, cniɣ-tent, ḥuzant-iyi aṭas, mais uɣalent seḥlant-iyi, yeɛni, uɣaleɣ ḥazan-iyi, ḥuzant finalement di lferḥ. Di lferḥ, yeɛni, i d-yuɣal, lḥemdullah. D acu ad k-iniɣ, tizlatin-iw ur xeddmeɣ ara aṭas n lfiraq gar-asent, wellah ma, je suis incapable ad k-d-iniɣ ḥemmleɣ ta sennig tayeḍ. Kul yiwet d acu n wudem tesɛa. Kul yiwet s lmeɛna-s, kul yiwet s lqima-s. Ay adra, yella win d-yusan ar Weɛzib Muḥend Ameẓyan, txedmeḍ tizlit fell-as, twalaḍ ayen akken i d as-yeḍran, iḥuza-k, tɣennaḍ. Ad k-id-iniɣ, je vais dévoiler ça. Lhadi Weld Ɛli, en les années 2000, Lhadi. Lhadi, ma tselleḍ, mačči d tabrust i k-kkateɣ, ah? Ɣas ma aɣrum-ik ar ɣur-i yella, ɣas kkes-iyi ula d les galas-agi tettakeḍ. C'est pas une brosse, mais c'est la vérité devant docteur Boussaad Sahraoui, tura kan i yella dagi yid-neɣ. En 2000, soit 2099, nemyager, yeɛni, di Lezzayer, nqeṣṣer aṭas, yeḥka-yi-d ɣef temsalt, anda yewweḍ, yeɛni, l'engagement-ines i yidles, ɣef tmurt et tout, yewweḍ armi d-yenna, ula deg leɛyudat, ctaqeɣ ad ẓreɣ yemma, xaṭer yettagad ad yali ar taddart-is, ur d-yettuɣal ara. Yewweḍ armi i d-yenna, ula d tin bɣiɣ ad xeṭbeɣ, ad tt-aɣeɣ, ma tẓer l'engagement i lliɣ, ad tt-xeṭbeɣ, ad tuɣal ad iyi-teǧǧ. Ad tugad ama ad mmteɣ, ad d-tegri d taǧǧalt deg yiri-s. Tfehmeḍ? Ayagi, ça vraiment m'a touché. M'a touché. Ruḥeɣ akken, yeɛni, ḥezneɣ, yeḥka-yi-d aṭas. D'ailleurs, taɣect-nni attan tella teffeɣ-d. D yiwet taɣect i uriɣ, xedmeɣ-tt en 2001, i d-teffeɣ le commerce. Yiwet taɣect anda s-qqareɣ: "Tamurt-iw, a tamurt-iw, a tin hudden watmaten-iw, acḥal d iyi-tɣaḍeḍ." D aya kan i fi cfiɣ. Mbeɛd f lǧal-im a tamurt-iw, qebleɣ ayen yebɣun yeḍru, et cetera, et cetera. Dagini, Weld Ɛli Lhadi i d-yettmeslay. Eh ben oui, eh ben oui, tagi d taneggarut i xedmeɣ, yeɛni, ɣef yiwen akka, yeḥka-yi-d tadyant-ines, amek ur yezmir ara ad iẓer ula d yemma-s deg wass n lɛid, amek ur yezmir ara ad iẓer ula d taddart-is deg wass n lɛid, axaṭer il a un engagement, c'est un militant pour des causes démocratiques, c'est un militant pour des causes identitaires, mais il faut reconnaître, mačči deg wass i ssneɣ Lhadi, ssneɣ di les années 80 ar ass-agi. Donc, ayagi, d tagi taɣect, yeɛni, taneggarut i fi xedmeɣ en 2000, i fi xedmeɣ, yeɛni, ɣef yiwen tḥuza temsalt. Lameɛna, ad k-d-iniɣ, ketbeɣ-tt s imeṭṭawen, seǧǧleɣ-tt s imeṭṭawen, ar ass-a, mi ara s-sleɣ, ttruɣ di taɣect. Xaṭer ula d nekk tḥuza-yi. Tḥuza-yi aṭas. Xaṭer ayen i fi d-ihder fehmeɣ-t, u d ayen iɛeddan fell-i. Xaṭer ula nekk iɛedda fell-i uzaylal d ameqqran di Lezzayer, yerna ur bɣiɣ ara ad xedmeɣ une déclaration, axaṭer ugadeɣ les ennemis de l'Algérie ad ferḥen encore. Xaṭer aṭas i iferḥen s lkidnapping n Meɛtub, aṭas i s-yennan daɣen d lekdeb, aṭas i s-yennan ccah, ula nekk yeḍra-yi-d wayen i yeḍran i Meɛtub, lameɛna uɣeɣ tasusmi, rriɣ-tt ar sdaxel, refdeɣ-d arraw-iw si Lezzayer, usiɣ-d en Kabylie, 4 snin i réfugié, ur kcimeɣ ara axxam-iw di Lezzayer, réfugié dagi, armi d asmi d-uɣal ters-d ciṭuḥ n lehna i yeqqleɣ. Donc, mi d-iḥekku akken Lhadi, ẓriɣ d acu iɛeddan fell-i. Donc, ẓriɣ d acu iɛeddan fell-i, neẓra d acu la décennie noire, ulac win izemren ad tt-ittu, et surtout nekk kkreɣ-d di Lezzayer tamaneɣt, gar-asen i d-kkreɣ. Mi d-wwḍeɣ s axxam tameddit, ad s-iniɣ: "Ḥemdullah a Rebbi, i warraw-iw atan rebḥeɣ-d, rniɣ-d yiwwas ar wussan-iw." Ncallah ad yiɣzif leɛmer-ik. Allah yesselmek. Donc, tḥuza-yi teqsiṭ-is daɣen. Donc, d yiwet taɣect i yettḥazan. D'ailleurs, filmiɣ-tt. Niqal bɣiɣ ad tt-ceggɛeɣ i Lbir TV, ad tt-ceggɛeɣ, filmiɣ-tt deg uxxam. J'ai pas le courage ad tt-waliɣ aṭas. Acḥal n tudrin i d-yeǧǧan alala, lkas n Wuzmir tara alala. Seg wakken meqqrit qwan alala, tamurt ur n-terfid ara alala. Ay adrar, idurar akked tmurt-iw, tmurt-iw, ass-a usiɣ-d am unẓar, ad tuḥiz uzman temẓi-w, temẓi-w, ad tuḥiz uzman temẓi-w, temẓi-w. Fell-ak sslam ay adrar, idurar akked tmurt-iw, tmurt-iw, ass-a usiɣ-d am unẓar, ad tuḥiz uzman temẓi-w, temẓi-w, ad tuḥiz uzman temẓi-w, temẓi-w. Radio Numidya, azul fell-awen. Xas nerwa lḥif ayen din, tṛebbaḍ iqunṭac tussna. Imecṭuḥen n tudrin alala, imeqqranen n tmura alala. Anda teddiḍ ɣef lebdin alala, anda tefḍeḍ di iqerra alala. Ay adrar, idurar akked tmurt-iw, tmurt-iw, ass-a usiɣ-d am unẓar, ad tuḥiz uzman temẓi-w, temẓi-w, ad tuḥiz uzman temẓi-w, temẓi-w. Fell-ak sslam ay adrar, idurar akked tmurt-iw, tmurt-iw, ass-a usiɣ-d am unẓar, ad tuḥiz uzman temẓi-w, temẓi-w, ad tuḥiz uzman temẓi-w, temẓi-w. Radio Numidya, azul fell-awen. Ay adrar i ɣ-d-isekkren deg rebbi lmeḥna d lḥif, ay adrar i ɣ-d-isekkren deg rebbi lmeḥna d lḥif, meɛna tseggmeḍ-d irgazen n lḥerma d leqder d nnif, meɛna tseggmeḍ-d irgazen n lḥerma d leqder d nnif, ass-a anda bɣun ruḥen alala, ur ttuɣalen di rrif alala. Lhiba-k teṭṭafar-iten alala, tettekkes fell-asen aɣilif alala. Yid-wen Taher di Radio Numidya. Akkagini, tanemmirt tameqqrant, ur kent-ttɛeṭṭil ara aṭas. Atan usawaḍ n Radio Numidya ar ɣur-k. Iba, ad d-iniɣ tanemmirt d'abord i kunwi i yi-fkan tagnit-agi i wakken ad d-mmeslayeɣ deg-s. Uqbel kan ad iyi-d-tiniḍ ay adra llan les projets, isenfaren akkagini ar zdat, d acu tettheggiḍ, akken igad i d-isellen ad ẓren Waɛzib Muḥend Ameẓyan yettheggi-d, bla ccek ad yili umaynut. Amaynut, mačči d amaynut i ixuṣṣen. Amaynut d le problème-nneɣ, atan ḥkiɣ-ak-d le problème-agi, les éditeurs, ma txedmeḍ amaynut, ad truḥeḍ ad tseǧǧleḍ s iṣurdiyen-ik, ad txellṣeḍ les musiciens s iṣurdiyen-ik, et ce n'est pas donné. Bac ad txedmeḍ ass-agi un produit lɛali dagi di Lezzayer, ça coûte très cher. Ça coûte, ça prend du temps. Donc, ma yella nxetter jusqu'à quand ad txettreḍ iṣurdiyen deg lǧib-ik? Jusqu'à quand, jusqu'à quand? Donc, amaynut yella. Donc, nekkini ad greɣ tiɣri i lmes'ulin, i les responsables yeɛnan lecɣal-agi, ma ur bɣan ara ad fken afus ad temmet la création intellectuelle, ilaq ad s-d-afen tifrat i uɣbel-agi, le piratage. Tant que yella le piratage-agi, la production, la création ad tenqes. Yella diɣenni yiwet lḥaǧa, t-id-nini, akken yebɣu yili lḥal, ilaq ad t-id-nini. Ass-agi-nni aṭas i yellan non-stop, aṭas i yellan wigad yettɛawaden. Icebba-yi Rebbi le public, ma nezmer ad d-nini, ladɣa akkagini tiswiɛin unebdu. Ad k-id-iniɣ, les non-stop, nekkini, je suis pas contre. Axaṭer il y a un virus i d-ikecmen ar tudrin-nneɣ. C'est un virus, sans critiquer la musique, mais il y a des mauvaises, il y a quand même de la mauvaise parole. Ur d-ǧǧan ara lejdud-nneɣ, ur d-ǧǧan ara, ur llant ara di leɛwayed-nneɣ, kecment-d tudrin-nneɣ, walaɣ s yir imeslayen qebḥen, imeslayen i yi-d-ssexṣaren, walaɣ timɣarin-nneɣ ceṭṭḥent, timɣarin-nneɣ ceṭṭḥent s imeslayen am widak. Donc la chanson, ad k-d-iniɣ félicitations i les gens ixedmen le non-stop, axaṭer d nutni i yessufɣen le virus-agi i tudrin n tmurt n Leqbayel. Ad k-gezmeɣ awal s tamemt, ini-ak Meɛtub ilḥeq-d zzhir ɣer tudrin-nneɣ, c'est ça. Eh ben, c'est ça, zzhir-nni, d wa, lukan mačči d non-stop, atan ass-agi, ula d tameɣra-agi yellan deg uxxam n yidles Mulud Mɛemmri, ur tezmir ara ad d-tili s Weɛzif Muḥend Ameẓyan, s Ṭaleb Ṭaher, s Rabeḥ Uferḥat, axaṭer ad ɣ-d-ssiflin akk ad d-inin berra. Tfehmeḍ? Donc, nekk ad sen-rreɣ tajmilt, lameɛna tura atan rrbeḥ yettuɣal-d tudrin, lfen yettuɣal-d ɣer wallen n medden, ilaq ad xedmen ciṭ n wayen ara d-ǧǧen i warraw-nsen, i warraw n warraw-nsen, i leǧyal i d-iteddun, i tsuta akk i d-iteddun. Ur ilaq ara ad qqimen kan di non-stop. La création akken i d-tenniḍ. La création non-stop ur yettdum ara. Non-stop yelha, yelha di teswiɛt, i la chanson à texte telha i teswiɛin ṭul useggas. Mais la chanson non-stop telha kan i tmeɣra. Telha, nceṭṭeḥ yakk, nḥemmel akk zzhu, nḥemmel akk ad necḍeḥ, nḥemmel akk lferḥ. Nekkini ma sɛuɣ lferḥ deg uxxam-iw, d acu i d-ttawiɣ? Mačči d lexwan ad d-ttawiɣ, mačči d lexwan ad d-awiɣ ay dekren, ad d-awiɣ des chanteurs ay xedmen l'ambiance, c'est tout à fait légitime. Lameɛna d acu ara d-iniɣ? Le non-stop-agi, nekkini ad d-wteɣ, ad d-wteɣ, ad d-wteɣ s leqseḥ di les médias algériens i sen-yellin tiwwura au détriment de la chanson à texte. Xaṭer les médias lourds akk dagi tmurt n Lezzayer, nekkni akk xellqen-aɣ tiwwura, ama d les télévisions, ama d'ailleurs tura, je dénonce, amek ara d-iniɣ, s wayen akk sɛiɣ di lǧehd-iw, c'est que tura rran ḥuzan, rran ḥerren-aɣ-id uniquement dagi ar Tizi Uzzu ara nettɣenni, suffɣen-aɣ di les grandes villes. Di Lezzayer, presque on n'a pas le droit de chanter. Di Wehran, presque on n'a pas le droit de chanter. Ɛennaba, Constantine, on dirait mačči d tamurt-nneɣ. I wigad-agi, d wigad i ur nebɣi ara la chanson à texte ad tidir, ur nebɣi ara la chanson engagée ad tidir. Llan kra ay semḥem, mais d ul-iw i yeččan ay Arezqi gma mi k-wteɣ, tikwal ce qu'on appelle les bouche-trous. Ad d-awin wigi bac ad bouchin les trous-nni, à détriment de la chanson à texte, à détriment de la chanson universelle, classique, et cetera. Tagi, ama d les télévisions n Lezzayer, ama tikwal ma, tagi, si tu as une chance, ad k-ɛerḍen, yerna le réalisateur, neɣ win ak-id-yenna, asma, i leɛnaya-k, ma tzemreḍ ad ɣ-d-tawiḍ akka yiwet xfifen, pour avoir un public large. D'ailleurs, ad k-gezmeɣ awal s tamemt, d'ailleurs, même l'éditeur, ma tebɣiḍ ad d-nuɣal akka ciṭuḥ ar les éditeurs, même aṭas, aṭas i neẓra n wigad i yesɛan des chansons à texte, yerna nekkni s Leqbayel, c'est le texte qui compte. Akken yebɣu yili lḥal, neḥwaǧ le texte, surtout deg la chanson engagée. Ad truḥeḍ à l'éditeur, aṭas i yellan, aṭas icennayen, ad ruḥen ad awin la cassette-nni-nsen, neɣ ayen akken xedmen, chanson à texte, ad k-tini non, ma d non-stop. Ak id-qebleɣ neɣ mac? Axaṭer, mais justement, un éditeur, zwareɣ-ak deg wawal, un éditeur, un producteur de cassette, on peut pas appeler ça un éditeur. C'est un commerçant, c'est tout à fait normal ad yetbeɛ lfayda-ines. Ma txedmeḍ la chanson à texte ur telḥa ara. Mais netta madabih ad telḥu, netta yettḥewwis ad d-iger iṣurdiyen. Mais ansa d-yekka waṭṭan-agi? Yekka-d di les médias lourds. n tmurt n Lezzayer ur ttɛawanen ara la chanson, bɣan ad nɣen la chanson à texte, mačči kan di teqbaylit, di la chanson ṣeḥrawi. Anda-tt la chanson ṣeḥrawi? Anda-t Xlifi Ḥmed? Anda-tt Cabba Zulixa, fell-asen yerḥem Rebbi? Anda-t Ḥmed Wehbi? Akk la chanson à texte bɣan ad tt-nɣen. Dagi, c'est-à-dire, il faut pas toucher, il faut pas réveiller les esprits à une évolution intellectuelle. Voilà le problème n tmurt-nneɣ. Moi, je le dis, je le redis. Ẓriɣ ara amek ad t-id-iniɣ, ṣṣbeḥ tameddit. C'est ça, c'est les médias. Axaṭer ass-agi un jeune, ma yettwali tilifizyu, ala ccḍeḥ, ala tameẓẓuɣt tettwarebba am llufan. Ad d-rnuɣ deg wawal-ik, deg useggas n 80, deg useggas n 80 neɣ taggara n 80, imiren kan akka i tkumaṣi akka ciṭuḥ tettaweḍ trisiti ar tudrin, tella tilifizyu. D acu d-qqaren? Tizlit taxfifant taqbaylit. Ih, d tinna, d tinna i mazal. Tin i kumaṣin. Zemreɣ ad k-d-iniɣ, bon, llan leḥwayeǧ ssneɣ-ten, ẓriɣ amek i d-yebda le virus-agi, ssneɣ-tent mliḥ, mais mačči yiwwas, je laisse le soin aux historiens de les écrire. Ẓriɣ ansa d-yebda le virus-agi, yebda-d si Mqam Cahid en 1986 i d-yebda. Si sin i yebda, i sin i xedmen akk les dossiers, amek ara nɣen la chanson à texte. Voilà. Voilà, donc ass-agi i wakken ad d-tuɣal la chanson à texte, ilaq ad d-nesnulfu, ilaq la création akken i t-id-tenniḍ. Ilaq mazal imenɣi, ilaq ad nennaɣ, mazal ilaq ad nennaɣ pacifiquement ɣef lḥeqq-nneɣ, ɣef yizerfan-nneɣ. Ilaq ad newwet i wakken ad d-nerr tilifizyu ɣer warraw-is. Di tilifizyu n Lezzayer ilaq ad newwet amek ara d-tuɣal ar lfenn-is, ar lfenn-is azedgan. Parce que tiyita akk nečča-tt di les télévisions n Lezzayer. Wernu ad rnuɣ, ad k-d-rnuɣ tayeḍ. Même le BRTV teɣli-d di lleɛb-nsen. Ilaq ad sifen ciṭuḥ wid ara ttɛeddayen, c'est pas de n'importe quoi. Même le BRTV aussi. Je les dénonce. Ils sont tous responsables de tout ça. Axaṭer lukan ttɛeddayen la chanson à texte ṣṣbeḥ tameddit, arraw-nneɣ ad ttwarebbin s la chanson à texte, ad llin, ad llin allen i lɣaci, ad llin les cellules d'intelligence. Il faut, ilaq ad xedmen. C'est pas une censure que je vais demander, mais un minimum ad qadren, ilaq ad qadren les télévisions-agi, ur ttɛeddayen ara n'importe quoi. Maɛlic, ccḍeḥ, maɛlic, mreḥba, mi s imeslayen yelhan. Une chanson qu'il faut. Aql-i ula d nekk xeddmeɣ le rythme. Ɛni ur xeddmeɣ ara le rythme? Alaylu c'est rythmé, Slama ur d-bqiɣ c'est rythmé, Ccah d ṛṛay-ik c'est rythmé, ɣas akka zzim-iyi c'est rythmé, mais faut un support, un minimum de contenu. Voilà. Les responsables, c'est les télévisions. C'est les médias lourds. Wigad-agi, dagi, d wigi i ɣ-ifkan axeṣṣar. Akkagini, tanemmirt tameqqrant, Waɛzib Muḥend Ameẓyan. Asawaḍ n Radio Numidya atan ɣur-k, tikkelt nniḍen. Ger-d tiɣri, d acu tebɣiḍ ad t-id-tiniḍ i yimsefliden i d-ittaken tameẓẓuɣt, i d-ismeḥsisen akk i Radio Numidya, i iḥemmlen, bien sûr, Waɛzib Muḥend Ameẓyan? Eh ben, nniɣ-ak, zwareɣ-ak-id deg wawal, tanemmirt-inek d'abord i keččini. Lwaǧeb-nneɣ. Imi teṭṭfeḍ, xas ur tettidireḍ ara di tmurt-nneɣ, di tmurt n Lezzayer, tettidireḍ di tmura tiberraniyin, u teṭṭfeḍ di teqbaylit, u txemmeḍ, txemmem, yeɛni kečč akked les responsables akk nwen txemmem. Tawacult meqqret. Allah ibarek, tella Sonia, ḥedd aḥennu fell-as, Lamia, Zakiya, Ɛelǧa, tawacult meqqret, lḥaṣun, tawacult meqqret, Allah ibarek, akka. Tagini d tajmilt tameqqrant a wen-rreɣ, xas tbeɛdem ɣef akal i ken-id-yessemɣin, i mazal teṭṭfem di leɛwayed-nwen, u medden ttruḥun xeddmen des projets de société, anda ara awin iṣurdiyen, anda ara awin l'euro, anda ara awin dollar, kenwi txemmem ar les radios, xaṭer une radio, c'est le conservatoire. C'est la radio i izemren ad ṭṭfen tameslayt-nneɣ, ara tt-issufɣen ɣer berra, c'est la radio. Truḥem. D wagini d iswi-nneɣ, nekkni ladɣa agad yettidiren di berra, arraw-nsen ad d-slen i Radio Numidya, dɣa tella teqcict Tiziri, jeune animatrice la Radio Numidya. Kamilia diɣenni, tella Kamilia, ḥedd ḥennu fell-as diɣen ula d nettat, d yiwet diɣenni animatrice tamecṭuḥt, xas akken i tettmeslay-d akkagini s teglizit, ameɛna tessefham-d anwa i d icennayen iqbayliyen, anwa d acu d taqbaylit, i wakken arraw n wigad yettɛicin akka, ama di Marikan, ama ad d-iniɣ akk di tmura n berra, ad fehmen d acu i d taqbaylit, d acu i d imenɣi-nneɣ, d acu i d tamazɣa-nneɣ. Wagi d iswi-nneɣ nekkni diɣen, ilaq ad tidir teqbaylit, ad taweḍ teqbaylit ar Marikan akken yebɣu yili. Tagi bɣiɣ ad k-d-iniɣ, zwareɣ-k-id asefru-nni n wasmi lliɣ di tdukla tadelsant, asefru-nni, awal aneggaru ma terriḍ-as lwelha, nniɣ-d belli laṣel yettban deg yimi. Wi yetruzen ḥseb-it yemmut, ama d argaz tameṭṭut, laṣel yettbin deg yimi. Win yeṭṭfen di laṣel-is, win yeṭṭfen di tmeslayt-is, win yeṭṭfen di tutlayt-is, win yeṭṭfen di leɛwayed-is, mi ṭṭef di leɛwayed-ik, mais il faut pas se limiter leɛwayed-nneɣ kan. Ma terniḍ-d kra, terniḍ tewwiḍ-d kra, Allah ibarek, terniḍ-d tesǧuǧgeḍ tamurt-nneɣ, terniḍ tesǧuǧgeḍ idles-nneɣ. Donc, tajmilt tameqqrant a wen-ttarraɣ i kenwi, i kra n wid yuklalen di tdukliwin tidelsanin yellan di tmura tiberraniyin. I tajmilt tameqqrant daɣen rreɣ i wid i yettakken tameẓẓuɣt i la radio-agi, axaṭer la radio mebla amseflid mačči d la radio. Donc, ad iniɣ i yimsefliden, tanemmirt, tanemmirt tameqqrant, ma tsellem, ça veut dire, lmeɛna-ines aql-iken tettɛawanem tameslayt-nwen ɣas si lebɛid. Zgelli ma terriḍ-d lbal-ik, taɣect-nni i xedmeɣ, fell-ak slam ay adrar, c'est un hommage i xedmeɣ justement i kunwi yellan di lberra. Anda i s-nniɣ ay adrar, ay adrar i ɣ-d-irebban s lqalla akked lɛella, xas nenḥaf nedda ɛeryan, lameɛna nettwarebba, acḥal n tudrin i d-yeǧǧan irgazen mu zmirent ara, seg wakken meqqrit qwan tamurt ur n-terfid ara. Ad k-yeɛfu Rebbi, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ay adrar i ɣ-d-yessemɣin s laẓ d leɛra d leḥfa, xas nerwa lḥif ayen din, trebbaḍ-d iqunṭac n tussna, d imecṭuḥen n tudrin, d imeqqranen n tmura, anda teddiḍ ad ten-ad-din ad n-tafeḍ akk d iqerra. Yeɛfu Rebbi, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Atan usefru aneggaru ad wen-d-fkeɣ lhedya, ncallah ur tettili ara d nnuba taneggarut. Ncallah, deg ussan i d-iteddun, ad d-newɛed imsefliden-nneɣ d akken Uɛzib Muḥend Ameẓyan ad t-id-nawi srid, ad ilin igad ad ak-d-yessiwlen imsefliden-nneɣ. Knu nettawi-d akkagi icennayen-nneɣ, ifennanen-nneɣ. Ad asen-nini yiwwas deg ussan i d-iteddun ad d-tiliḍ srid yid-neɣ. Ad ak-d-ssiwlen, ad tmeslayeḍ yid-sen, ad asen-terreḍ akkagini i tuttriwin ara ak-d-fken. Tanemmirt tameqqrant imi akken kan tfukkeḍ tameɣra, neḥbes-ik-id dagi tmeslayeḍ di Radio Numidya. Ad ak-d-iniɣ tanemmirt tameqqrant, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tout l'honneur est pour moi. Merci, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tanemmirt tameqqrant, nettmenni-ak afud igerrzen. Nettmenni-ak, ncallah, ayen tebɣiḍ ad tawḍeḍ. Ncallah, lwaḥid akk. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Akka, imeddukal-nneɣ, aṭas i yellan dagi, ad awen-d-iniɣ tanemmirt tameqqrant irkelli. Imsefliden n Radio Numidya, ad asen-iniɣ tanemmirt tameqqrant imi d-fkan tameẓẓuɣt i Radio Numidya. Timlilit yid-sen, ncallah, di temliliyin akk i d-nettawi akka di tmurt, autant que nella di tmurt, nettprofiti akka nettɛedday-d akk ɣef yifennanen-nneɣ, ad d-iniɣ ifennanen, nekk ḥemmleɣ ad d-iniɣ ifennanen, ma ad d-ɛeddiɣ ɣef yifennanen, ḥemmleɣ ad d-iniɣ ifennanen, axaṭer Uɛzib Muḥend Ameẓyan, Ṭaleb Ṭaher, Rabeḥ Uferḥat, Merzuq Mazari, aṭas i yellan. Ihi, j'espère ur ttiliɣ ara ẓẓayeɣ fell-awen, i lhedya ara wen-fkeɣ ass-a, ad wen-fkeɣ les deux derniers CD-inu i d-yeffɣen, 2008 akked 2010, d lhedya akk imsefliden yellan akk dinna ɣur-wen i la radio Numidya. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, tanemmirt tameqqrant, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, akka Uɛzib Muḥend Ameẓyan. Akka imeddukal-nneɣ, timeddukal n Radio Numidya, timlilit, ncallah, akka deg ufennan, deg unaẓur, ara d-nawi i tikkelt, ncallah, i tikkelt i d-iteddun, dɣa akka d Remḍan, yal tikkelt ndawar-d anida ttilint tmeɣriwin. Ad asen-d-iniɣ tanemmirt tameqqrant, ncallah, timlilit yid-wen di tikkelt i d-iteddun. Yid-wen Taher di Radio Numidya. Anef-as i yemma. Fell-as i yemma ɣlint-as. Teḍra-yi d amuẓerẓur. Ur yečči ad yerwa azemmur. Ur yemniɛ deg uḥlalas. Init-as ur yečči ur yeswi, ur yemniɛ deg imi medden. Init-as ur yečči ur yeswi, ur yemniɛ deg imi medden. Init-as ur yerbiḥ Rebbi, ur yezhi iḍebbalen. Init-as ur yerbiḥ Rebbi, ur yezhi iḍebbalen. Init-as i d-ibubb d ccḥani, mi yeḍmeɛ tagmat ɣur-sen. Xas akken ur tt-in-yufi, netta merra iḥemmel-iten. Init-as i yemma, init-as, teḍra-yi d amuẓerẓur. Ur yečči ad yerwa azemmur. Ur yemniɛ deg uḥlalas. Init-as i yemma tidet, yennum umedyaz deg wawal-is. Init-as i yemma tidet, yennum umedyaz deg wawal-is. Aṭas mi bnan taqubbet, nutni ḥusben daxel-is. Aṭas mi bnan taqubbet, nutni ḥusben daxel-is. Wid ur tt-njerreb ssaramen-tt, kul wa imenna-tt iman-is. D wid tt-ijerrben ssnen-tt, nnan Rebbi ad yili d bab-is. Init-as i yemma, init-as, teḍra-yi d amuẓerẓur. Ur yečči ad yerwa azemmur. Ur yemniɛ deg uḥlalas. Smeḥt-iyi deg leɛnaya-nwen, yid-wen ma yella ur ḥdiqeɣ. Smeḥt-iyi deg leɛnaya-nwen, yid-wen ma yella ur ḥdiqeɣ. Nekk d amsebrid iruḥen, siwa tayri ssutureɣ. Nekk d amsebrid iruḥen, siwa tayri ssutureɣ. Sendayeɣ nnur-iw ɣur-wen, ma yella kra ara d-mmetreɣ. Ur lliɣ deg imecbulen, d tagmat kan i ssarameɣ. Init-as i yemma, init-as, teḍra-yi d amuẓerẓur. Ur yečči ad yerwa azemmur. Ur yemniɛ deg uḥlalas. Init-as i yemma, init-as, teḍra-yi d amuẓerẓur. Init-as i yemma, init-as, teḍra-yi d amuẓerẓur. Ur yečči ad yerwa azemmur.